Vaṅgeca saṃyuttaṃ, vaṅgeca vaggo, nikkantasutaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā vaṅgeso āḷaviyaṃ viharati aggaḷave cetiye āyasmatā nigrodhakappena upajjhāyena saddhiṃ. Tena kho pana samayena āyasmā vaṅgeso navo hoti acirapabbajito, ohiyya kho vihārapālo. Atha kho sambahulā itthiyo samalaṅkaritvā yena aggaḷavako ārāmo tenupasaṅkamiṃsu vihārappekkhikāyo. Atha kho āyasmato vaṅgesassa tā itthiyo disvā anabhiratī uppajjati, rāgo cittaṃ anuddhaṃseti. Atha kho āyasmato vaṅgesassa etadahosi: Alābhā vata me, na vata me lābhā, dulladdhaṃ vata me, na vata me suladdhaṃ, yassa me anabhiratī uppannā, rāgo cittaṃ anuddhaṃseti. Taṃ kutettha labbhāyaṃ me paro anabhiratiṃ vinodeti? Abhiratiṃ uppādeyya, yannūnāhaṃ attanāva attano anabhiratiṃ vinodetvā abhiratiṃ uppādeyyanti. Atha kho āyasmā vaṅgeso attanāva attano anabhiratiṃ vinodetvā abhiratiṃ uppādetvā tāyaṃ velāyaṃ imā gāthāyo abhāsi: Nikkantaṃ vata maṃ santaṃ agārasmānagāriyaṃ, vitakkā upadāvanti pagabbhā kaṇhato ime. Uggaputtā mahessāsā sikkhitā daḷhadhammino, samantā parikīreyyuṃ sahassaṃ apalāyinaṃ. Sacepi etthato bhiyyo āgamissanti itthiyo, neva maṃ byādhayissanti dhamme sambhī patiṭṭhitaṃ. Sakkhihi me sutaṃ etaṃ buddhassādhiccabandhunaṃ, nibbānagamanaṃ maggaṃ tattha me nirato mano. Evañcemaṃ viharantaṃ pāpimā upagacchasi, tathāmacco karissāmi na me maggampi dakkhasīti. Arati Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā Vaṅgeso āḷaviyaṃ viharati aggaḷave cetiye āyasmatā Nigrodhakappena upajjhāyena saddhiṃ. Tena kho pana samayena āyasmā Nigrodhakappo pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto vihāraṃ pavisati. Sāyaṃ vā nikkhamati aparajjuvā kāle. Tena kho pana samayena āyasmato Vaṅgesassa anabhiratī uppannā hoti, rāgo cittaṃ anuddhaṃseti. Atha kho āyasmato Vaṅgesassa etadahosi: Alābhā vata me, na vata me lābhā, dulladdhaṃ vata me, na vata me suladdhaṃ, yassa me anabhiratī uppannā rāgo cittaṃ anuddhaṃseti. Taṃ kutettha labbhāyaṃ me paro anabhiratiṃ vinodetvā abhiratiṃ uppādeyya? Yannūnāhaṃ attanāva attano anabhiratiṃ vinodetvā abhiratiṃ uppādeyyanti. Atha kho āyasmā Vaṅgeso attanāva attano anabhiratiṃ vinodetvā abhiratiṃ uppādetvā tāyaṃ velāyaṃ imā gāthāyo abhāsi: Aratiñca ratiñca pahāya sabbaso gehaṭṭhitañca vitakkaṃ, vanataṃ na kareyya kuhiñci nibbanato arato sa hi bhikkhu. Yamidha puthuviñca vehāsaṃ rūpagatañca jagato gadaṃ, kiñci pariyīyati sabbamaniccaṃ, evaṃ samecca caranti mutattā. Upadhi sujanā gaditāse diṭṭhasute paṭighe ca mute ca, ettha vinodaya candamanejo yo ettha na limpati taṃ munimāhu. Atha saṭṭhi nisitā savitakkā puthujanatāya adhammā niviṭṭhā, na ca vaggagatassa kuhiñci no pana duṭṭhullabhānī sa bhikkhu. Dabbo ciraratthasamāhito akuhako nipako abhilāḷu, santaṃ padaṃ ajjhagama muni paṭicca parinibbuto kaṅkhati kālanti. Pesala Atimaññanā Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā Vaṅgīso āḷaviyaṃ viharati Aggāḷave cetiye. Āyasmatā Nigrodhakappena upajjhāyena saddhiṃ. Tena kho pana samayena āyasmā Vaṅgīso attano paṭibhāṇena aññe pesale bhikkhū atimaññati. Atha kho āyasmato Vaṅgīsassa etadahosi: Alābhā vata me, na vata me lābhā, dulladdhaṃ vata me, na vata me suladdhaṃ, yvāhaṃ attano paṭibhāṇena aññe pesale bhikkhū atimaññāmīti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso attanāva attano vippaṭisāraṃ uppādetvā tāyaṃ velāyaṃ imā gāthā yo abhāsi: Mānaṃ pajahassu Gotama, mānapatañca jahassu, asesaṃ mānapatasmiṃ samucchito vippaṭisāra huvā cirarattaṃ. Magghena magghitā pajā mānahatā nirayaṃ papatanti, socanti janā cirarattaṃ mānahatā nirayaṃ upapannā. Na hi socati bhikkhu kadāci maggajino sammāpaṭipanno, kittiñca sukhañca anubhoti dhammadasoti tamāhu tathattaṃ. Tasmā akilodapadhānavā nīvaraṇāni pahāya visuddho, mānañca pahāya asesaṃ vijjāyantakaro samitāvīti. Ānanda Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā Ānando Sāvatthiyaṃ viharati Jetavane Anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho āyasmā Ānando pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya Sāvatthiṃ piṇḍāya pāvisi. Āyasmatā Vaṅgīsena pacchā samaṇena. Tena kho pana samayena āyasmato Vaṅgīsassa anabhirati uppannā hoti, rāgo cittaṃ anuddhaṃseti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso āyasmantaṃ Ānandaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kāmarāgena ḍayhāmi, cittaṃ me pariḍayhati, sādhu nibbāpanaṃ brūhi anukampāya Gotamāti. Saññāya vipariyesā cittaṃ te pariḍayhati. Nimittaṃ parivajjehi subhaṃ rāgūpasaṃhitaṃ. Saṅkhāre parato passa dukkhato mā ca attano. Nibbāpehi mahārāgaṃ mā ḍayhittho punappunaṃ. Asubhāya cittaṃ bhāvehi ekaggaṃ susamāhitaṃ. Sati kāyagatātyattu nibbidā bahulo bhava. Animittañca bhāvehi mānānusayamujjahā. Tato mānābhisamayā upasanto carissatīti. Subhāsitasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Catūhi bhikkhave aṅgehi samannāgatā vācā subhāsitā hoti no dubbhāsitā. Anavajjā ca ananuvajjā ca viññūnaṃ. Katamehi catūhi? Idha bhikkhave bhikkhu subhāsitaṃ yeva bhāsati no dubbhāsitaṃ, dhammaṃ yeva bhāsati no adhammaṃ, piyaṃ yeva bhāsati no appiyaṃ, saccaṃ yeva bhāsati no alikhaṃ. Imehi kho bhikkhave catūhi aṅgehi samannāgatā vācā subhāsitā hoti no dubbhāsitā. Anavajjā ca ananuvajjā ca viññūnanti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Subhāsitaṃ uttamamāhu santo dhammaṃ bhaṇenādhammaṃ taṃ dutiyaṃ, piyaṃ bhaṇenāpiyaṃ taṃ tatiyaṃ, saccaṃ bhaṇenālikhaṃ taṃ catutthanti. Atha kho āyasmā Vaññī so uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Paṭibhāti maṃ bhagavā, paṭibhāti maṃ sugatāti. Paṭibhātu taṃ Vaññīsāti bhagavā avoca. Atha kho āyasmā Vaññī so bhagavantaṃ sammukhāsarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhavī. Tameva vācaṃ bhāseyya yāyattānaṃ na thāpaye, pare ca na vihiṃseyya sā ve vācā subhāsitā. Piyavācameva bhāseyya yā vācā paṭinanditā, yaṃ anādāya pāpāni paresaṃ bhāsate piyaṃ. Saccaṃ ve amatā vācā esa dhammo sanantano, sacce atthe ca dhamme ca āhu santo patiṭṭhitā. Yaṃ buddho bhāsate vācaṃ khemaṃ nibbānapattiyā, dukkhassantakiriyāya sā ve vācānamuttamāti. Sāriputta Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā Sāriputto sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Sāriputto bhikkhū dhammiyā kathāya sandasseti samādapeti samuttejeti sampahaṃseti poriyāvācāya visaṭṭhāya anelagalāya attassa viññāpanīyā. Te ca bhikkhū aṭṭhīkatvā manasikatvā sabbacetaso samannāharitvā ohitasotā dhammaṃ suṇanti. Atha kho āyasmato Vaṅgīsassa etadahosi: Ayaṃ kho āyasmā Sāriputto bhikkhu dhammiyā kathāya sandasseti samādapeti samuttejeti sampahaṃseti poriyāvācāya visaṭṭhāya anelagalāya attassa viññāpanīyā. Te ca bhikkhū aṭṭhīkatvā manasikatvā sabbacetaso samannāharitvā ohitasotā dhammaṃ suṇanti. Yannūnāhaṃ āyasmantaṃ Sāriputtaṃ sammukhā sarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhaveyyanti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yenāyasmā Sāriputto tenañjaliṃ paṇāmetvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ etadavoca: Paṭibahati maṃ āvuso Sāriputta, paṭibahati maṃ āvuso Sāriputtāti. Paṭibahatu taṃ āvuso Vaṅgīsāti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso āyasmantaṃ Sāriputtaṃ sammukhā sarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhavī. Gambhīrapañño medhāvī maggā maggassa kovido, Sāriputto mahāpañño dhammaṃ deseti bhikkhūnaṃ, saṅkittenapi deseti vittārenapi bhāsati, sālikā iva niggoso paṭibhānaṃ udīrayi. Tassa taṃ desayantassa suṇanti madhuraṃ giraṃ, sarena rajanīyena savanīyena vaggunā, udaggacittā muditā sotaṃ odenti bhikkhavoti. Pavāraṇa Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme migaramātupāsāde mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Tena kho pana samayena bhagavā tadauposathe paṇṇarase pavāraṇāya bhikkhusaṅghaparivutto ajjhokāse nisinno hoti. Atha kho bhagavā tuṇhībhūtaṃ tuṇhībhūtaṃ bhikkhusaṅghaṃ anuloketvā bhikkhū āmantesi: Handadāni bhikkhave pavāraṇāyāmi vo, na ca me kiñci garahatha kāyikaṃ vā vācasikaṃ vāti. Evaṃ vutte āyasmā Sāriputto uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Na kho mayaṃ bhante bhagavato kiñci garahāma kāyikaṃ vā vācasikaṃ vā. Bhagavā hi bhante anuppannassa maggassa uppādetā, asaññātassa maggassa saññānetā, anakkhātassa maggassa akkhātā, maggaññū maggavidū maggakovido. Maggānugā ca bhante etarahi sāvakā viharanti pacchā samannāgatā. Ahañca kho bhante bhagavantaṃ pavāremi, na ca me bhagavā kiñci garahati kāyikaṃ vā vācasikaṃ vāti. Nakvāhaṃ te Sāriputta kiñci garahāmi kāyikaṃ vā vācasikaṃ vā. Paṇḍito tvaṃ sāriputta, mahāpañño tvaṃ sāriputta, putupañño tvaṃ sāriputta, hāsapañño tvaṃ sāriputta, javanapañño tvaṃ sāriputta, tikkapañño tvaṃ sāriputta, nibbedhikapañño tvaṃ sāriputta. Seyyathāpi sāriputta, rañño cakkavattissa jeṭṭhaputto pitarā pavattitaṃ cakkaṃ sammadeva anuppavatteti. Evameva kho tvaṃ sāriputta mayā anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ sammadeva anuppavattesīti. No ce kila me bhante bhagavā kiñci garahati kāyikaṃ vā vācasikaṃ vā. Imesampi bhante bhagavā pañcannaṃ bhikkhusatānaṃ na kiñci garahati kāyikaṃ vā vācasikaṃ vāti. Imesampi khvāhaṃ sāriputta pañcannaṃ bhikkhusatānaṃ na kiñci garahāmi kāyikaṃ vā vācasikaṃ vā. Imesaṃhi sāriputta pañcannaṃ bhikkhusatānaṃ saṭṭhi bhikkhū tevijjhā, saṭṭhi bhikkhū chalabhiññā, saṭṭhi bhikkhū ubhatobhāgavimuttā, atha itare paññāvimuttāti. Atha kho āyasmā Vaṅgī so uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Paṭibhāti maṃ bhagavā, paṭibhāti maṃ sugatāti. Paṭibhātu taṃ Vaṅgīsāti bhagavā avoca. Atha kho āyasmā Vaṅgī so bhagavantaṃ sammukhā sarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhābhi. Ajjapanarase visuddhiyā bhikkhū pañcasatā samāgatā, saññojanabandhanacchidā anīghā khīṇapunabbhavā isi. Cakkavattī yathā rājā amaccaparivārito, samantā anupariyeti sāgarantaṃ mahiṃ imaṃ. Evaṃ vijitasaṅgāmaṃ satthavāhaṃ anuttaraṃ, sāvakā payrupāsanti tevijjhā maccubhāyino. Sabbe bhagavato puttā, palāpettha na vijjati. Taṇhāsallassa hantāraṃ vande ādiccabandhunanti. Parosahassasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ aṭṭhatelasehi bhikkhusatehi. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū nibbānapaṭisaṃyuttāya dhammiyā kathāya sandasseti samādapeti samuttejeti sampahaṃseti. Te ca bhikkhū aṭṭhīkatvā manasikatvā sabbacetaso samannāharitvā ohitasotā dhammaṃ suṇanti. Atha kho āyasmato Vaṅgīsassa etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā bhikkhu nibbānapaṭisaṃyuttāya dhammiyā kathāya sandasseti samādapeti samuttejeti sampahaṃseti. Te ca bhikkhū aṭṭhīkatvā manasikatvā sabbacetaso samannāharitvā ohitasotā dhammaṃ suṇanti. Yannūnāhaṃ bhagavantaṃ sammukhā sarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhaveyyanti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Paṭibhāti maṃ bhagavā, paṭibhāti maṃ sugatāti. Paṭibhātu taṃ Vaṅgīsāti bhagavā avoca. Atha kho āyasmā Vaṅgīso bhagavantaṃ sammukhāsarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhāvi: Paro sahassaṃ bhikkhūnaṃ sugataṃ payirupāsati, desentaṃ virajaṃ dhammaṃ nibbānaṃ akutobhayaṃ. Suṇanti dhammaṃ vimalaṃ sammāsambuddhadesitaṃ, sobhati vata sambuddho bhikkhusaṅghapurakkhato. Nāganāmosi bhagavā isīnaṃ isīsattamo, mahāmeghova hutvāna sāvake abhivassati. Divā vihārā nikkhamma satthudassanakammyatā, sāvako te mahāvīra pāde vandati Vaṅgīsoti. Kiṃ nu kho te Vaṅgīsa imā gāthā yo pubbe parivitakkitā udāhu ṭhānaso va taṃ paṭibhantīti. Na kho me bhante imā gāthā yo pubbe parivitakkitā, atha kho ṭhānaso va maṃ paṭibhantīti. Tena hi taṃ Vaṅgīsa bhiyyo somatthāya pubbe aparivitakkitā gāthā yo paṭibhantūti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā Vaṅgīso bhagavato paṭissutvā bhiyyo somatthāya bhagavantaṃ pubbe aparivitakkāhi gāthāhi abhiṭṭhāvi: Ummaggapattaṃ mārassa abhibhuyya carasi pabhejja gilāni, taṃ passata bandha pamuñca karaṃ asitaṃ bhāgaso paṭivibhajjaṃ. Oghassa hi nittaraṇatthaṃ anekavihitaṃ maggaṃ akkhāsi. Tasmiṃ te amate akkhāte dhammaddasāṭhitā asambhīrā, pajjotakaro ativijja dhammaṃ sabbadhetīnaṃ atikkhammadassa. Ñatvā ca sacchikatvā ca aggaṃ sodesayi dasaddhānaṃ. Evaṃ sudesite dhamme ko pamādo vijānataṃ. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto sadā namassa manusikkheti. Koṇḍaññasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Atha kho āyasmā aññākoṇḍañño sucirasseva yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavato pādesu sirasā nipatitvā bhagavato pādāni mukhena ca paricumbati, pāṇīhi ca parisambhāhati, nāmañca sāveti: Koṇḍaññohaṃ bhagavā, koṇḍaññohaṃ sugatāti. Atha kho āyasmato Vaṅgīsassa etadahosi: Ayaṃ kho āyasmā aññākoṇḍañño sucirasseva yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavato pādesu sirasā nipatitvā bhagavato pādāni mukhena ca paricumbati, pāṇīhi ca parisambhāhati, nāmañca sāveti: Koṇḍaññohaṃ bhagavā, koṇḍaññohaṃ sugatāti. Yannūnāhaṃ āyasmantaṃ aññākoṇḍaññaṃ bhagavato sammukhāsarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhaveyyanti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso vuṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā Yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Paṭibāhāti maṃ bhagavā, paṭibāhāti maṃ sugatāti. Paṭibāhatu taṃ Vaṅgīsāti bhagavā avoca. Atha kho āyasmā Vaṅgīso āyasmantaṃ aññākoṇḍaññaṃ bhagavato sammukhāsarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhāvi. Buddhānubuddho so thero koṇḍaññātibbanikkamo, lābhī sukhāvihārānaṃ vivekānaṃ abhiṇhaso. Yaṃ sāvakena pattabbaṃ satthu sāsanakārinā, sabbassa taṃ anupattaṃ appamattassa sikkhato. Mahānubhāvo te vijjo cetopariyakovido, koṇḍañño buddhadāyādo pāde vandati satthunoti. Moggallāna Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati isigilipasсе kāḷasilāyaṃ mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Tesaṃ sudaṃ āyasmā mahāmoggallāno cetasā cittaṃ samannesati vippamuttaṃ nirupadiṃ. Atha kho āyasmato Vaṅgīsassa etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā rājagahe viharati isigilipasse kāḷasilāyaṃ mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Tesaṃ sudaṃ āyasmā mahāmoggallāno cetasā cittaṃ samannesati vippamuttaṃ nirupadiṃ. Yannūnāhaṃ āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ bhagavato sammukhāsarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhaveyyanti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso vuṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Paṭibāhāti maṃ bhagavā, paṭibāhāti maṃ sugatāti. Paṭibāhatu taṃ Vaṅgīsāti bhagavā avoca. Atha kho āyasmā Vaṅgīso āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ bhagavato sammukhāsarūpāhi gāthāhi abhiṭṭhāvi. Nāgassa passe āsīnaṃ muniṃ dukkhassa pāraguṃ, sāvakā payirupāsanti te vijjāmaccubhāyino. Te cetasā anupariyeti Moggallāno mahiddhiko, cittaṃ nesaṃ samannesaṃ vippamuttaṃ nirupadiṃ. Evaṃ sabbaṅgasampannaṃ muniṃ dukkhassa pāraguṃ, anekākārasampannaṃ payirupāsanti Gotamanti. Gaggara Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Campāyaṃ viharati Gaggarāya Pokkaraniyā tīre mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sattahi ca upāsakehi anekehi ca devatāsahassehi. Tāssudaṃ bhagavā atirocati vaṇṇena ceva yasasā ca. Atha kho āyasmato Vaṅgīsassa etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā Campāyaṃ viharati Gaggarāya Pokkaraniyā tīre mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi Sattahi ca upāsaka satehi anekehi devasahassehi tayassudaṃ bhagavā atirocati vaṇṇena ceva yasasā ca. Yannūnāhaṃ bhagavantaṃ sammukhāsarūpāya gāthāya abhiṭṭhaveyyanti. Atha kho āyasmā Vaṅgīso uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Paṭibhāti maṃ bhagavā, paṭibhāti maṃ sugatāti. Paṭibhātu taṃ Vaṅgīsāti bhagavā avoca. Atha kho āyasmā Vaṅgīso bhagavantaṃ sammukhāsarūpāya gāthāya abhiṭṭhavī. Cando yathā vigatavaḷāhakenābhe virocati vītamalo ca bhānumā. Evampi aṅgīrasatvaṃ mahāmuni atirocati yasasā sabbalokanti. Vaṅgīsa Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Vaṅgīso aciraarahattappatto hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Tāyaṃ velāyaṃ imā gāthā yo abhāsi: Kā veyyamattā vicarimha pubbe gāmāgāmaṃ purāpuraṃ. Athaddasāmasambuddhaṃ saddā no udapajjata. So me dhammamadesesi khandhāyatanadhātuyo. Tassāhaṃ dhammaṃ sutvāna pabbajiṃ anagāriyam. Bahunnaṃ vata atthāya bodhiṃ ajjaggamā muni. Bhikkhūnaṃ bhikkhunīnañca ye niyāmagataddasā. Svāgataṃ vata me āsi mama buddhassa santike. Tisso vijjā anuppattā kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Pubbenivāsaṃ jānāmi dibbacakkhuṃ visoditaṃ. Tevijjo iddhipattomhi cetopariyakovido ti. Vaṅgīsavaggo paṭhamo. Tatruddhānaṃ. Nikkantaṃ arati ceva pesalaṃ atimaññanā. Ānandena subhāsitā sāriputta pavāraṇā. Paro sahassaṃ koṇḍañño moggallānena gaggarā vaṅgīsena dvādasāti. Vaṅgīsasaṃyuttaṃ samattaṃ.